Pincang dia. Yuk kita cek yuk. Bismillah. Banyu. Kok sama di bidang lingkungan sih? Oke. Gimana sih? Takon tak berikan kok iso dateng ke rono. Aku waduh pengen tok kayak aku batin. Mas Landung ini kok. Mas saya kayak wae. Ayo, Po. Oh, nyeduk ra, Cuk. Ngedok lah. Dadi isolasi sih wingi. Kula senentek. Pas wingi apa di video niki kok. Isolasi nang masaket tulisan BMW ngene kok gane. Nah, ini banyak. Ini loh Mas Landung banyak airnya. Nah. Nah, dari sini Mas Landung airnya Mas Landung. Kompresor. Basah businya. Gaya bisa. Pakai sok, nang. Sok ya. Sok 10. Ini keadaannya Pak Nani itu. Sekolahnya. Kita tutup dulu biar tidak ada baut-baut yang masuk. Wah, elek banget iki. Tes 10. Tes 10 sang sing apik nang. Wes pukul promo. Nah, ini Mas Adu. Banyak airnya kan? Banyak airnya ini Mas Adu. Wis. Kita cek busi yang nomor 5 ya, sebentar ya. Kalau ini aman, tapi ada sedikit ya.
Jadi permasalahannya E36 tuh sering, nah itu banjir air ya, nah dari sini ataupun dari ini. Nah ini itu sering sekali ya E36 ya, khususnya yang M50 ataupun M52 ya. Jadi M50 itu 320, kalau 323 itu M52 ya. Tapi ada juga yang 320 yang M52 ya. Nih, jadi ini bikin berebet ini. Nah, kalau ini aman, tapi ada bekasnya. Kita cek aja semuanya ya. Ada sumber mata air. Hidup kayak anu nggak? Kompresor. Oh ya. Mana sini ya? Dulu. Coba Mas Ando, masih ada airnya enggak? Udah bersih ya airnya ya. Ini yang bikin berbet nih, satu kosong yang bikin berbet ini ya. Banyak latih kan dulu lah kembuan ben ya. Nah, bocor kan? Toilet tak. Kayak kebetulan nanti kan orang bingung. Terus kayak terus loh. Wah. Jadi kualinya cukup dibersihkan ya, airnya kita semprot. Ya kalau pas di jalan nggak ada kompresor gini. Pakai Kita tisu. pakai tisu biasanya, pakai tisu nanti biar merembes ke tisu. Nanti kalau debit airnya kurang kan lama-lama kan panas kan habis airnya. Oh ya. Kita coba dulu Mas Ando. Kita coba dulu. Udah nah, kata ini nah.
bocor. Bunyi bocor yang mana? Koilnya bunyi bocor. Tek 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 tek. Hilang. Jangan. Nomor 5. Karo iki yo nang sing marake rapena. Hawa, selang hawa. Untuk belt. Heeh. Lah itu kan kayak belt. Betulnya kan kayak cover. Ora, kan anu to. Tembus. Ora, wingi wis tak tembas sing anu to. Montinge kaya iki lho. Dudukan. Heeh. Sampai sebolong sih. Heeh. Percaya nih nanti. PC3 malah tak permasalahan. Ini PC3 malah tak permasalahan. sing anu biasanya apa? 43. Oh, 43 kan ngene ono kabeh. Bocor dia. Kita ganti dulu aja. Ini. Biar Dulu. Mati. Gak ada apinya, mati. Karena bekas pasang kan? Sini sebarang. Ginjal ya. Ini kalau busi satu dilepas saja, mesinnya nggak begitu ini ya, nggak begitu kesel ya. Iya. Jadi kalau 6 silinder itu kelihatan matching. Nanti businya mati mungkin. gede. 16. Iya. Bekasnya Mas Heri juga mati kan. Tapi udah pasang dulu. Nyanteng kok. Makanya bekas turahnya mau gawan iki telu ya. Kalau lagi gede kayak apa ya? Kalau gede. 5 M50. Oh. Oke. Tidak, we. Sirkuit mengerikan ya. Sirkuit. Jerman. Mobil sing dites ning kono mesti apik. Lu menggo ngono ini. Nang kok munggah mobil. Nürburgring. Tenismu mabur kan. Dimatiin aja mas. Berarti bapaknya sana kak. Busi kabel.
takutnya malah kalau dari ejunya malah bermasalah bukan. Kita pinjemin yang sampingnya aja ya, coba yang samping. BMW untuk yang E36 tuh pakainya FLDCR 7 ya, F7 LDCR ya. Ini matiin Rusia buat fungsi Boss R1 ya. Kita pinjam yang satu yang kami. Mantap. Normal ya, normal ya. Normal ya Mas Landung. Ini enggak begitu normal karena ini bolong ya Mas Landung ya. Kalau kita, nah, ini dia enak ya. Kita cek satu lagi Mas Landung. Ini ya. Masih ada yang pincang ini Mas.